Batara Pramesti Batara Guru, Kakang Mas, Kakang Panci Narada, Kakang. Bagaimana keadaan diri Kakang, sehat Kakang? Karena doa dari Pramesti Batara Guru, keadaan diri Kakang teh sehat, tak kurang suatu apapun. Malah merasa diri Kakang makin tua makin kesonoin. Bahasa Inggris bilang mah hidup makin jonjon. Bahasa Inggris ada bahasa jongjon. Makan rada enak, tidur rada pules, mikirin apa lagi atuh hidup mah. Iya, apalagi semenjak lockdown di rumah baik. Udahan zaman dulu kita anak masih pada kecil, wajar kita usaha banting tulang, hujan kehujanan, panas kepanasan, buat belain anak supaya pada gede, supaya anak pada pinter. Ya mah. Sekarang kita udah tua, anak udah pada pinter, udah pada ada gajinya, udah ada pada penghasilannya, udah wajar kita jadi orang tua. Masa timbang rokok sebungkus-bungkus aja mah kudu nggak dibeliin sama anak. Kita bang pala bandeng nomor dianterin. Lebaran mah, mana bandeng, mana daging, Ada banyak. Mana soun, sampai kuat penuh di pendaringan. Sebab eyang mah masih punya pendaringan. Masih make. Banyak kepada ngebawain ya. Itu berkahnya kita jadi orang tua. Karena kita udah tua mau ngapain lagi timbang ibadah yang kudu kita banyak. Sebab yang namanya hidup manusia di alam dunia, setiap yang hidup pasti bakal ketemu sama yang namanya mah kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Sebelum kita mati kita cari bekal yang banyak. Sebab manusia apa enggak kayak binatang. Binatang mati paling hancur, dimakan binatang tanah, tinggal tulang belulang. Tapi kalau manusia mati bakal hidupkan, kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita di hadapannya Maha Kuasa. Cuman yang namanya udah tua masa sehat-sehatnya ada aja yang dirasa. Kaki gampang kesemutan, tangan pada kesemutan, kuping dedengeran udah rada kurang, mata leliatan. Orang dari sini ke pasar Wanaherang teh udah nggak kelihatan karena emang udah tua. Boro-boro yang tua itu banyak muda deh, kata kelihatan orang baru. Cuman biasa aja kalau ngeliat yang mulus yang montok, Itu mana namanya perasaan yang kata robah. Perasaan apa belum robah? Masih resep, resep. Cakep yang montok yang muda, terus lihat emaknya bocah di rumah. Ih, Udah kayak yang aduk bekas. Si sama. Bagus jelek juga man, bini mau udah ketahuan sayang sama kita, setia sama kita. Yang baru mah belum tentu. Iya, itu memang. Paling juga ngarah duitnya, ngarah ya. Selagi masih baru, boro-boro sifatnya perempuan yang cakep apa? Motor aja, motor-motor tahun tua sekelas Suzuki A100 tahun 73, kalau masih baru mah kita hidupin terus, kita lapin terus, kita poles terus. Ntar mau udah lama-lama buat busuk itu motor di samping rumah. Ama lupa rada gampang. Lupa lagi. Udah tua mah geuning. Kan ketahuan emang kacamata nyangkut di kuping, kita cariin ke menggel-menggel. Iya, orang tua mah begitu. Kacamata itu di apa? Itu kadang-kadang kunci motor, kalau kita kemana-mana udah kita marahin siapa aja, kita cari di lemari nggak ketemu, begitu kita rogoh kantong kita, eh, ada di kantong. Namanya udah tua. Eh, yang mah hampir-hampir berantem sama tetangga gara-gara lupa. Karena apa? Kata Eyang kali istri Eyang, nggak taunya istri tetangga. Eyang bawa-bawa apa sih, pantas rasanya beda. Lah, itu mah namanya bukan lupa. Itu bukan lupa, Pak. Bukan. Itu mah namanya ceriwis. Pantas sih wanginya beda, rasanya beda. Iya, dan raja boleh. Diboncengin ke enteng. Ya syukur kalau memang keadaan kakang pancinta rada sehat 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 sehat. Anak Batara Yama sehat ya. Seperti halnya yang pancina rada keadaan Batara Yama sehat, tak kurang suatu apapun. Kenapa yang panggil Batara Yama secara mendadak seperti ini ya? Sabar dulu. Kakang Panji Narada, kakang ada apa ya malam ini kelihatannya Rai teh bingung tiba gerimis segini tuh. Saya jadi Gara-gara gerimis gue jangan. Kedasaran wayang udah dibayar. Jangan dipikirin tiba tambahannya bentar bagaimana ntar? Kalau ditambahin, kalau enggak ya bayar ke dasar perjanjian segitu ya, Mak. Yang penting mah kita pada sehat, pada berkah, pada lancar, pada selamat ya, Mak. Bukan soal ke situ, kakak. Jadi sangar goncet goncangnya kayangan jagat Suralaya. Pasti ada yang menjadi sebab, pasti ada yang menjadi gara-gara. Tentu kakang Panci Narada tahu, kakang mah. Kalau soal sangar goncet goncangnya kayangan, rasa diri kakang Rai lebih tahu daripada kakang. Sebab apa? Sebab di kayangan kakang tua muda, muda tua. Kalau tua, Tua dari umur, muda dari kepangkatan, dan sepinternya kakang sebodohnya Rai dan moal mungkin atau kakang bawahan kudu lebih pinter daripada Rai, sebab Rai mah punya ogan lopian kaca tengah. Kaca lihat. Jangan lagi kejadian yang sekarang, yang akan datang itu kaca udah bisa ngasih tahu, kaca udah bisa nunjukin. Ya udah dilihat pada diri kaula kakang. Apa buktinya? Apa buktinya? Apa buktinya? Apa buktinya? Umpama yang menjadi gara-gara atau ada yang mengacaukan kayangan jagat Suralaya, serahkan pada Batara Yama di mati nanti Batara Yama yang tangkap. Bukan, bukan. Yang menyebabkan sangar goncet goncangnya ini kayangan jagat Suralaya karena ulah perbuatan saudara kita kakak. Saudaranya mana? Ki Lurah Semar Badranaya. Lalalalalalala. Ada apa dengan Kakang Semari? Kakang Semar teh terkenal kesabarannya, Kakang Semar teh terkenal ketabahannya, kejujurannya, dan gak mungkin kudu nyari gara-gara. Hah? Kakang tahu bahwasanya Ki Lurah Semar Badranaya punya rencana yang busuk, punya rencana yang jelek. Rencana apa? Jangan sukujon dulu ya. Rencana apa? Kakang Semar bakal menggugat pemerintahan negara Amarta. Kakang Semar bakal minta negara Amarta itu sebenarnya karena dorongan atau hasutan dari putra-putra Ki Lurah Semar Badranaya lah. Mau Kakang Semar dihasut sama dia punya anak? Iya, kalau memang nggak mau, nggak mungkin sangar ini kaya. Nah, sekarang jangan sampai kejadian Kakang Semar ngegugat Pandawa Lima. Jaga, turunkan para dewa, dewa 313 dewa, kepung, tangkap Ki Lurah Semar Badranaya, kalau perlu ceburkan di kawah Chandra di muka. Nggak sangka orang yang jujur juga kalau udah butuh mama. Benar kata orang tua eyang, yang namanya hidup manusia di alam dunia bisa benar kalau ketemu, bisa jujur kalau emang ada. Buktinya Ki Lurah Semar Badranaya yang terkenal kesabarannya kuat punya rencana ngegugat, padahal yang namanya ngegugat potong boros sifatnya ngegugat negara, ngegugat saudara juga kalau bisa menjangan. Sebab gara-gara usahanya digugat, aturan nama saudara akur bisa jadi pemusuh. Itu teh nggak ada artinya. Dunia atau boros sifatnya banyak sedikitnya, banyak juga mual ke bawah memati ya mah. Habis ngegugat saudara kita, kalau kita umur kita panjang, coba kalau habis ngegugat dapat duit banyak terus mati, duit banyak buat apaan coba? Dunia mah yang penting masalah sehat, sebab sehat adalah nikmat yang tak ternilai harga. Iya, mangga silakan Kakang Panji Narada Batara Yama. Baik Eyang, saya bakal siapkan para dewa sekarang juga, saya bakal menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Bisa dikasih tahu Ki Lurah Semar Badranaya atau syukur kalau bisa bakal dibawa serta yang diceburkan di kawah Chandra di muka. Mangga, mangga anak, ditunggu di luar di sana. Baik, dia juga bakal memimpin pasukan para dewa dan bantu doanya Rai supaya Kakang Semar mau bisa diajak musyawarah. Hati-hati, bakal siapa yang menjadi penghalang, tangkap jadi satu pada Ki Lurah Semar Badranaya. Dewa, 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 dewa. Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samu, Batara Surya, kumpul, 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 kumpul. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang. Siapa yang nyuruh bawa bakul? Tolong. Buat apaan bakul? Kalau ada yang ngantuk, peluk pakai bakul. Kalau ada yang ngantuk, tutupin pakai bakul. Setuju, setuju, setuju. Seluruh para dewa udah siap, anak. Seluruh para dewa udah siap, tinggal menunggu apa-apa. Maka langsung kita menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Atas perintah yang Pramesti Batara Guru, bisa dinasehatin Semar syukur, nggak bisa kita tangkap, kita kepung, kita bawa ke kayangan jagat Suralaya. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Alut-alutan bajabalan para dewa yang dipimpin langsung pada Panci Narada. Bakal menuju ke Tegal Karang Tumaritis. Belum kita ceritakan sampai kita ceritakan di Tegal Karang Tumaritis. Ki Lurah Semar Badranaya beda putranya Cepot Dawalan Nalagareng. Kebetulan putra-putra Semar terasa nggak puas, rasa nyesal hidup bersama Ki Lurah Semar Badranaya. Mana anak buah Cepot Dawalan Nalagareng yang Ada lagi pada kumpul. Pot dipanggil sama bapak Pot, mangga atau dawal Reng, ada apa sih? Panggil sama orang tua mah jangan segala ada apa sih, ada apa sih, samperin aja dulu. Emang jadi bapak ngejual itu yang di pinggir empang pemancingan? Emang tanah siapa goblok? Ngejual mah kudu bisa tuh. Kumpul dulu Reng, kumpul, siapa tahu kali bapak ini rumahnya mau dijual, kita pindah ke perumahan. Pengen banjir di perumahan. Punya tanah 10 meter dijual. Udah dibilangin anak-anak bapak mah. Udah, wah. Aya naon abah? Niuk heula jang niuk niuk. Abah teh bade nyarita ka putra. Duh, Asik coy. Ntar kita sambung lagi. What happened, bro? Sit down, jangan sit down. Oke, thank you, thank you, thank you very much. Bro, how are you? Mangga cari. Gak nyambung atau Inggris sama cari tuh goblok. Bahasa Sunda. Sit down, wela sit down, sit down. Sini. Kabudayaan Hah? Yang namanya hidup jangan lagi kita kaya, kita miskin, kalau kita bawa senang mah bisa senang. Ya, kita bawa hiburan, mana sebab dunia mah kalau kita pikirin mah moal ada cukup-cukupnya, kita lagi yang susahnya kaya nih moal ketemu mah cukup. Benar, Bang Ode. Yang penting mah kita enjoy, yang penting mah kita bersyukur. Ya man. Malam ini acara teh langsung di streaming ongkoh, langsung direkam di YouTube Kembang Eceng. Besok-besok bisa kita setel Kembang Eceng. Ketik aja KEMBAM cek Kembang cek. Salah. KEMBAN Kembang. Udah kan. Terkait milana. Awet rajet mangsa. Masih jalan, Pak, ya. Goyangin aja ya. Rasanya lagu naon ya? Akhir teori. Semara Semar Kuncung Danango, Semar Kuncung gegelar ning malam wayang aku Milaka Sukma ya Milaka Sukma. Ada satu kebahagiaan yang namanya kita jadi orang tua matomboro, sifatnya banyak duit, banyak harta, lihat anak girang ya kita ngikut girang, lihat anak senang teh kita jadi orang tua ikut senang. Dari apa sebab? Sebab yang namanya kebahagiaan orang tua adalah kebahagiaan anak kita juga. Hmm? Tambah sifatnya anak, bapak juga kalau bisa mah pengen ngasih anak barang mewah, kendaraan bagus, duit banyak, pendidikan tinggi, ya mah pengen kita jadi orang tua. Cuman bagaimana atau yang namanya nasib kita emang udah kayak gini, kita kudu nerimain. Sebab apa? Sering bapak bilang, jodoh, umur, milik rezeki mah aturan Yang Maha Kuasa. Seribu kali kita pengen kaya, kalau emang nasib kita kecil mah, boro-boro belum punya banda, banda udah banyak ya kuat jadi habis kalau yang miliknya kecil. Sama aja kita segayung pucung. Jodoh begitu juga, seribu kali kita kagak mau, kalau emang udah jodohnya mah ada aja jalannya nyementak jadi. Seribu kali rumah tangga pengen panjang, kalau emang katanya kuasa jodohnya kudu pendek, ada aja jalannya mentak jadi putus. Enggak lakinya daglok, bininya yang daglok. Bini bener, laki bener, kadang-kadang mertuanya yang buji. Emang ada aja namanya proses. Namanya orang berumah tangga memang gak gampang, ada aja halangan, ada aja gangguan. Makanya orang berumah tangga teh gak gampang. Iya ya. Kalau ingat adat cara kita mah, supaya kita bisa berumah tangga, bujang perawan apa bawaannya juga, kalau kita hitung-hitung mau cukup 10 juta. Itu ge kalau perempuannya yang bisa nahan harga. Kalau perempuannya nggak bisa nahan harga, maka kadang-kadang buntel kadut 3,5 juta sama kerjaan ongkos. Makanya kalau bisa kita jadi perempuan kudu bisa nahan harga. 3 juta gua tetangga pada minta golek.